minęło 40 lat. 40 lat od pożaru, od stosu Katarzyny, od pierwszych wyroków, które zapadały w Ostrorogu bez mrugnięcia okiem. Dla jednych to epoka, dla historii chwila. W Ostrorogu i w pobliskich Skokach wciąż obowiązuje to samo prawo magdeburskie. Te same nazwiska w księgach, te same urzędy, ten sam porządek. Zmienili się tylko ci, którzy stają przed ławą. Miasta przeszły wojnę, zmianę właścicieli i wiar, ale sądy dalej działają tak samo, surowo, metodycznie, bez sentymentu. I tylko czasem wśród tych wyroków i dekretów pojawia się coś, czego nie da się wpisać w paragraf. Witamy Was w kolejnym odcinku cyklu Czarne karty Wielkopolski. Zbrodnie sprzed wieków. Dzisiejsza historia nosi tytuł Obrączka albo Stryczek. To opowieść o dwóch wielkopolskich miasteczkach, gdzie między winą a wyrokiem zdarzało się czasem coś, czego nawet sąd nie potrafił przewidzieć. Wracamy więc do Ostroroga. Mamy rok 1662. To już nie jest to samo miasteczko, co 40 lat wcześniej. Gdy wiedźma Katarzyna płonęła na stosie, a Wojciech i Piotr wisieli na stryczkach. Ostroróg nie był może kwitnącym wielkopolskim miasteczkiem, gdyż pożar wywołany przez Szymona Szostka był wielką katastrofą. Niemniej jednak perspektywy nie były najgorsze. Miejscowość miała wielki potencjał do odbudowy swojej pozycji w regionie. Bracia czescy, których jedna z dwóch głównych siedzib mieściła się właśnie w Ostrorogu, również mogli spokojnie patrzeć w przyszłość, zwłaszcza że pożar nie zniszczył świątyni. Niestety, z punktu widzenia braci czeskich sytuacja zaczęła się zmieniać na ich niekorzyść. Ostroróg był miastem prywatnym, związanym z rodem Ostrorogów, znanych dysydentów i mecenasów reformacji w Polsce. Jednak znany nam już z poprzednich odcinków sędziwój III Ostroróg nie doczekał się żadnego męskiego potomka. Kiedy umierał? W 1624 roku, w wieku około 56 lat, jego jedynym dzieckiem była córka Barbara. Barbara została żoną Jana Potockiego, katolika. Mimo wyznania męża nadal otaczała opieką braci czeskich i ich zbór wciąż bez przeszkód funkcjonował w Ostrorogu. Jednak w 1635 roku Potoccy sprzedają Ostroróg wraz z kluczem wsi Andrzejowi Rejowi z Nagłowic, wnukowi słynnego Mikołaja. Gdy zabrakło opieki Ostrorogów, dni braci czeskich były już policzone. Pomimo nadal przychylnej postawy Rejów dla braci czeskich na fali kontrreformacji w Wielkopolsce katolicy zaczęli odzyskiwać utracone wcześniej świątynie. W roku 1636 biskup poznański Maciej Łubieński mianował Andrzeja Świniarskiego, kanonika poznańskiego i płockiego, proboszczem parafii w Ostrorogu. Nowy pleban wytoczył proces o zwrot kościoła wraz z całym uposażeniem należącym wcześniej do braci czeskich. Nie czekając na jego ostateczny wynik, w sobotę, w dniu świętej Anny, 26 lipca 1636 roku w asyście straży włamał się do kościoła i odśpiewał modlitwę Te Deum na znak przejęcia świątyni. Podczas tej próby pojawiła się opozycja. Ludzie Reja i dzierżawcy Ostroroga, Stanisława Bronikowskiego, na przykład jego żona Helena, próbowali powstrzymać Świniarskiego. Nie doszło jednak do rozlewu krwi. Po tym wydarzeniu Świniarski zamknął drzwi kościoła na kłódki, które następnie zostały zerwane przez stronę protestancką. Trwał spór prawny i fizyczny o przejęcie budynku. Spór trwał dalej, ale bracia czescy byli w wyraźnej defensywie. Ta defensywa nie dziwi zupełnie, gdyż sprawę rozpatrywał sąd biskupi, powołany przez biskupa katolickiego Macieja Łubieńskiego, a jego skład stanowili wyłącznie katoliccy duchowni. Wyrok był więc oczywisty. W grudniu 1636 roku zapadł ostateczny dekret sądowy, który po latach przepychanek przyznał Kościół w Ostrorogu
wraz z całym uposażeniem stronie katolickiej. Dla miejscowej wspólnoty oznaczało to formalny koniec blisko 80-letniego okresu, w którym świątynię użytkowali reformatorzy od około 1555 roku aż do 1636. Katolicka parafia odzyskała wtedy pełnię swoich dawnych dóbr: dom plebański, szkołę przykościelną, ogrody, role i łąki, między innymi łąkę położoną pod Kluczewem, a także jeziorko przy Morminie oraz dziesięciny z okolicznych miejscowości Ostroroga, Binina, Kluczewa i Wielonka. Bracia czescy, którzy przez dziesięciolecia stanowili duchowe centrum reformacji w tej części Wielkopolski, mimo że jeszcze przez pewien czas odprawiali nabożeństwa w Zamku Ostroroskim, stopniowo tracili wpływy i ostatecznie zanikli w życiu religijnym miasta. Restytucja katolickiego urzędu parafialnego była więc nie tylko zwycięstwem Kościoła rzymskiego, ale także początkiem reorganizacji majątku parafii i odrodzenia jej instytucji, momentem, który zakończył epokę Ostroroga jako ważnego ośrodka wielkopolskiej reformacji. Sytuacja geopolityczna I Rzeczpospolitej pogarszała się z każdym rokiem. Wojny z Moskwą, Turcją czy powstanie kozaków pod wodzą Chmielnickiego znacząco osłabiły Rzeczpospolitą, tak pod kątem militarnym, ekonomicznym, jak i politycznym. Wielkopolska była wtedy jeszcze najmniej zniszczoną częścią państwa polskiego. To się miało wkrótce zmienić. W 1655 roku nadeszła największa katastrofa w historii naszego kraju. Rozpoczął się potop szwedzki, który trwał 5 długich lat. To był prawdziwy czas topora i wilczej zamieci. Żadna inna wojna do tej pory nie była tak niszczycielska jak szwedzki najazd. Wcześniejsze działania wojenne miały zdecydowanie krótszy zasięg czasowy. Kiedy dochodziło do wojny, chłopi zabierali, co się dało i uciekali w las. Wojna się kończyła i można było odbudować zgliszcza. Nic miłego, ale do przeżycia. Teraz jednak było inaczej. Z kronik wiemy, że pewna wieś w Wielkopolsce była palona 7 razy. Każdy następny najazd znacząco zmniejszał szanse ludności cywilnej na przetrwanie. 5 lat nieustannej grabieży i dewastacji wsi doprowadziło do sytuacji, że zniszczeniu uległo około 60–70% majątków ziemskich, klasztorów i miast, szczególnie Poznań, Kościan, Leszno, Wągrowiec. Nastąpił spadek liczby ludności o 25 do nawet 40% w niektórych powiatach. Rzeczpospolita długo się podnosiła po tej hekatombie. A jak to wszystko wyglądało w Ostrorogu? Nie mamy żadnych miarodajnych źródeł z tego okresu. Jednak chociażby praktyczny zanik zapisów w Księdze Wójtowskiej od końca maja 1655 do początku lutego 1657 roku każe nam sądzić, że historia nie obeszła się łagodnie z naszym miasteczkiem. Z drugiej strony, mimo tak niesprzyjającej sytuacji, Ostroróg, a właściwie ostrorowski patrycjat, zachował dość wysoki poziom stabilności. Mikułowie, Rosigrochowie czy Szostkowie nadal trzęsą miastem i zajmują najbardziej eksponowane stanowiska. Zmiana wyznania z protestanckiego na katolickie też im chyba nie przeszkadzała, gdyż w pewnym zapisie z niezwykle interesującego procesu wśród wzmiankowanych księży znajdziemy na przykład Piotra Rosigrocha. Przyjrzyjmy się więc temu właśnie zapisowi. Jest on naprawdę niezwykły, gdyż dotyczy sprawy, której istota była wręcz legendarna. Nie wiem, czy pamiętacie taką scenę z Krzyżaków Henryka Sienkiewicza, gdy skazanemu na śmierć Zbyszkowi z Bogdańca Danusia rzuca na głowę jakąś chustkę i krzyczy: mój ci on. Do tej pory nie miałem oczywiście pojęcia, czy ten zwyczaj był prawdziwy, czy nie, a jeżeli tak, to w stosunku do kogo go stosowano, z czego wynikał, czy zawsze okazywał się skuteczny? Szczerze mówiąc, miałem go raczej za fikcję literacką pana Sienkiewicza, niż za prawdziwy, występujący w historii sposób na ułaskawienie skazańca.
Jakież więc było moje zdumienie, gdy podczas przeglądania księgi wójtowskiej z Ostroroga natrafiłem na wpis datowany na czwartek po świętym Franciszku roku 1662, czyli na 5 października tegoż roku. Tego właśnie dnia przed znanym nam już dobrze sądem w Ostrorogu stanęła Anna, córka karczmarza z również nam znanego Binina. Szacowny urząd reprezentowali, a jakże, wójt Melchior Mikuła i ławnicy Albert Szostek, Piotr Rosigroch, Bartłomiej Czuramski i Łukasz Grzebłowicz. Anna miała bardzo poważne kłopoty. Została skazana na karę śmierci, a jak wiemy, w Ostrorogu sądy się nie patyczkowały i wyroki były nie tylko surowe, ale też szybko wykonywane. Anna została skazana najprawdopodobniej ku mojej zgryzocie przed sądem burmistrzowskim. Sądzę tak, gdyż pod datą wskazaną w księdze wójtowskiej jako dzień wydania dekretu w sprawie dziewczyny, to jest 30 września 1662 roku, nie ma żadnego dotyczącego jej zapisu. Jak już wszyscy wiemy, księga burmistrzowska zaginęła i pewnie nigdy nie wyjdzie na jaw, co takiego nasza Anna przeskrobała. We wpisie z księgi wójtowskiej jej występki nie zostały wymienione. Mamy tylko lakoniczną informację. Po dekrecie ferowanym w sobotę przed świętym Franciszkiem na egzekucję podana Anna, córka kaczmarska z Binina, za eksces, który popełniła, która będąc już na placu i oczekując swojej strasznej za sprawy swe złe, śmierci, na widoku przy zgromadzeniu tak wielkim ludzi. Niewiele, prawda? Jednak relacja ta, po dość standardowym początku, szybko zostaje wzbogacona przez skrybę o naprawdę interesujące treści. Użyczył jej Bóg z łaski swojej świętej, że w ostatni kres i punkt żywota jej zdarzył Pan Bóg takiego człowieka imieniem Wojciech, parobka Michałkowego z Binina, który wyzwolił tąż Annę na placu śmierci strasznej oczekującą, zarzuceniem towalniej na szyję jej. Od razu wyjaśnienie. Słowo towalnia w staropolskim oznaczało tkaninę lnianą, płótno, obrus, ręcznik z łaciny toalium, tualis, po francusku tual, czyli płótno. I dalej czytamy. Gdzie już z trudnością dekretowi urzędowemu było dosyć czynić, za instancją wielebnego księdza Piotra Rosigrocha, proboszcza ostrorowskiego, wielebnego księdza Tomasza, wielebnego księdza Bartłomieja, księży ostrorowskich i tak wielu innych zacnych ludzi. Uczynił to wyżej wspomniany Wojciech z miłości, naprzód wobec Boga i wobec niej, uniósłszy się nie miłosierdziem, nie z namowy żadnej ani z podarunków, ani z najęcia żadnego i innych tak wielu z poddanych, którzy tejże Annie na wyproszenie afektowali, aby one uwolnili od śmierci. Ten fragment jest bardzo interesujący. Dowiadujemy się po pierwsze, że naszą Annę Karczmarkę, podobnie jak Zbyszka z Bogdańca, ratuje zakochana w niej osoba płci przeciwnej w identyczny sposób, to jest zarzucając na nią lnianą tkaninę i proponując małżeństwo. Po drugie, dowiadujemy się, że za naszą Anną wstawiało się całkiem spore grono mieszczan z księżmi katolickimi na czele. Co to wszystko znaczyło? Otóż trzeba pamiętać, że wówczas w takich miastach jak Ostroróg nadal obowiązywało prawo magdeburskie. Prawo to było naprawdę surowe, a kara śmierci była karą, na którą skazywano w wielu przypadkach, jakie dzisiaj nie mieszczą nam się w głowie. Nie wchodząc we współczesny dylemat, czy kara śmierci w ogóle powinna być, czy nie powinna być wykonywana, warto powiedzieć, że w połowie XVII wieku były nią zagrożone nawet takie przestępstwa jak stręczycielstwo, zoofilia, czyny homoseksualne czy fałszerstwo. Nie mówiąc już o wszelkiego rodzaju zabójstwach, kradzieżach, bluźnierstwach czy podpaleniach. Warto tutaj dodać, że nawet nieszczęśliwa kobieta, która poroniła, mogła również być ukarana śmiercią za dzieciobójstwo. Dalsza część tego fragmentu jest jeszcze ciekawsza. Niejaki Wojciech, parobek pracujący u Michałka z Binina, wkracza cały na biało i próbuje ratować Annę, zarzucając jej płótno na szyję.
Ta scena od razu przykuwa naszą uwagę ze względu na wszystkim znaną historię z Krzyżaków Sienkiewicza. Warto jednak zwrócić uwagę na to, kto naszego Wojciecha wspiera w jego misji. A tymi osobami wspierającymi są szacowni obywatele Ostroroga, niestety nie wymienieni z nazwiska, ale również cały kler ostrorowski z księdzem Piotrem Rosigrochem na czele. Wszystkie te osoby starają się wywrzeć presję na sądzie wójtowskim, aby ułaskawił Annę od okrutnej kary. Spójrzmy, co się dzieje dalej. Za wyproszeniem i uwolnieniem tedy od tak strasznej i szkaradnej śmierci tejże Anny, córki kaczmarskiej, a poddanej jego miłości Wacława, na Otoku Zaleskiego, dziedzicznego pana majętności ostrorowskiej, tenże Wojciech sam się następnie za poddanego przed zawartym z nią ślubem poddał jego miłości panu Wacławowi na Otoku Zaleskiemu, dziedzicznemu panu Ostroroga, przy panu Marcjanie Czaplickim, podstarościm ostrorowskim, a namiestniku jego miłości pana Wacława, na Otoku Zaleskiego, za dzierżawy majętności ostrorowskiej, jego mości pana Jacka Kęszyckiego. Stanąwszy osobiście wspomniany Wojciech przed wyżej wymienionym urzędem, poddając się jego miłości, przy którym poddawaniu dwaj mieszczanie ostrorowscy byli, imieniem pan Stanisław Jądrzyk z panem Wojciechem Cieślą, na potwierdzenie i zeznanie prawdy, gdyby tego potrzeba wymagała, wszystkich zapewniał tenże Wojciech, małżonek wymienionej Anny, córki kaczmarskiej, że chce i będzie do śmierci i skończenia żywota swego. Poddaństwo oddawał jego miłości panu Wacławowi na Otoku Zaleskiemu, dziedzicznemu panu majętności ostrorowskiej, posłusznym będąc we wszystkim, uznając tak wielką łaskę, po boskiej, jego miłości pana Wacława na Otoku Zaleskiego, dziedzicznego pana majętności ostrorowskiej i pana Marcjana Czaplickiego, namiestnika jego miłości, dobrowolnie więc i dożywotnio, w obecności wyżej wymienionych panów, sam się dalej poddaje za poddanego. Powtórę pytany przez wyżej wymieniony urząd i po trzecie, czy się poddajesz jego miłości panu Wacławowi na Otoku Zaleskiemu, przed którym potwierdził słowy tymi, że poddaje i dalej już sobie obieram za dziedzicznego pana jego miłość, pana Wacława, na Otoku Zaleskiego, któregom poddaną za żonę wziął i uwolnił od śmierci, imieniem Anna, córka kaczmarska z Binina, z majętności jego miłości, co jego słowami zostało potwierdzone i wpisane do ksiąg wójtowskich ostrorowskich. Z tego fragmentu niezbicie wynika, że Anna została uratowana. Wojciech stał się poddanym Wacława na Otoku Zaleskiego, a świadkami tego wydarzenia byli Stanisław Jądrzyk i Wojciech Cieśla. Ale dlaczego takie rozwiązanie było w ogóle możliwe? Zacznijmy od początku. Nie wiemy, co dokładnie zarzucano Annie, ale postawię tutaj hipotezę, że prawdopodobnie została skazana za dzieciobójstwo, a raczej za poronienie. Takie przypadki się wtedy zdarzały. Dlaczego tak myślę? Bo kiedy spojrzymy na katalog zbrodni, za które skazywano wtedy na karę śmierci, to ta wydaje się wiarygodna. Gdyby była skazana za jakieś morderstwo, podpalenie, fałszerstwo, stręczycielstwo czy bunt, to nie uzyskałaby tak znacznego wsparcia od lokalnej społeczności. W przypadku zoofilii czy homoseksualizmu raczej nie wstawiliby się za nią duchowni, a Wojciech nie chciałby się z nią żenić. Poronienie wydaje się dość prawdopodobne, ale dlaczego sąd wójtowski skasował wyrok sądu burmistrzowskiego? Tutaj mamy na pewno przynajmniej dwie przyczyny. Po pierwsze, wyrok sądu burmistrzowskiego spotkał się z negatywną reakcją lokalnej społeczności. W tym przypadku sąd wójtowski zadziałał jak sąd apelacyjny. Dodatkowo nie byle kto wstawiał się za skazaną. Zacni ludzie, a wśród nich aż 3 księża. Z tą opinią należało się liczyć. Po drugie, z punktu widzenia ówczesnego właściciela Ostroroga, Wacława na Otoku Zaleskiego, patrząc czysto ekonomicznie, kara śmierci nie miała sensu. W okresie tuż po potopie szwedzkim, gdzie było zdecydowanie za mało rąk do pracy, utrata dorosłej kobiety była nieefektywna. Zwłaszcza, że wraz z ułaskawieniem Anny nie tylko jej nie tracił, ale zyskiwał też nowego poddanego, Wojciecha, czyli jej nowego męża. I jeszcze jedna ciekawostka.
z której jestem naprawdę dumny. Obecnie uznaje się, że Radziwiłłowie posiadali Ostroróg aż do 1674 roku. Dzięki temu aktowi udało się stwierdzić, że okres posiadania Ostroroga przez Radziwiłłów był znacznie krótszy i już w 1662 roku właścicielem był Wacław na Otoku Zaleski. Jak widzimy, ta historia miała swój szczęśliwy koniec. Ja też się bardzo zdziwiłem, że znany nam już sąd w Ostrorogu zdobył się na akt łaski. To oczywiście ironia, ale poważnie mówiąc, to należy wam się trochę wyjaśnień na temat samego zwyczaju ratowania skazańca od śmierci za pomocą ślubu. Świetny artykuł na ten temat napisał na łamach portalu Wielka Historia pan Rafał Kuzak. Serdecznie zachęcam do zapoznania się z nim. Link zamieszczam w opisie odcinka. Po pierwsze, warto zaznaczyć, że Henryk Sienkiewicz wiedział, że gdzieś dzwony biją, ale nie do końca zdawał sobie sprawę z tego, w którym kościele. A może wiedział, ale wykorzystał tak, jak mu do powieści pasowało? O co chodzi? Już tłumaczę. Zwyczaj ratowania skazańca był już za czasów pana Henryka dość stary, ale nie sięgał średniowiecza, tylko ukształtował się w XVI wieku. Do tego wcale nie dotyczył rycerzy czy szlachciców, tylko właśnie mieszczan i chłopów. Po drugie, trzeba sobie jasno powiedzieć, że był to akt łaski zwyczajowej, a nie przepis prawny. Był to społecznie akceptowany obyczaj, ale zawsze musiał być potwierdzony przez sąd. Sąd nie miał obowiązku go zatwierdzić i często nie zatwierdzał. Dwa inne znane mi przypadki pokazują, że różnie to bywało. W 1747 roku w Brzostku miała się odbyć egzekucja niejakiego Wojciecha Kuczka ze wsi Kamienica. Ten Wojciech miał prawdziwe szczęście, bo Elżbieta Kuszowska uratowała go od stryczka. W tej sprawie również istotną rolę odegrał ksiądz, który natychmiast pobłogosławił młodej parze i udzielił ślubu. Mniej szczęścia miał z kolei w 1684 roku niejaki Wojciech Stokłosa z Zabłocia. Został skazany na ścięcie za kradzież konia przez sąd w Żywcu. Jego dziewczyna była niesamowicie zdeterminowana. Po zarzuceniu Wojciechowi chusty na szyję, zaczęła go prowadzić do pobliskiego kościoła. Sąd jednak nie wyraził na to zgody i na ich drodze stanął kat. Młodzi postanowili jednak walczyć o życie Wojtka i tak poturbowali kata, że ten zmarł po kilku dniach. Nie uratowało to jednak chłopaka, którego hajducy złapali i wykonali wyrok. Jak widzicie, na dwoje babka wróżyła. Mogło się udać, ale nie musiało. Nasza sprawa ostrorowska jest trochę inna, bo tutaj skazaną była panna, a ratującym kawaler prosty chłopak parobek Wojciech. Swoją drogą, to imię musiało być bardzo popularne w tamtych czasach. W tej historii mamy już 3 Wojciechów. Czy przypadek naszej Anny był tak bardzo osobliwy? I tak, i nie. Tak, bo nie spotkałem się, aby ratunek od zwykłego mężczyzny szedł ku skazanej dziewczynie. Owszem, zdarzało się coś podobnego, ale w zupełnie innym kontekście. Kaci ze względu na swoją profesję, która nie była specjalnie szanowana, mieli często problem ze znalezieniem sobie żony. Dlatego dopuszczano sytuację, gdy mistrz mało dobry ratował od śmierci skazaną niezamężną białogłowę i brał ją za żonę, ale to nie był przypadek Anny z Binina. Próbowałem badać zwyczaj ratowania skazańca w kontekście nie tylko polskim, ale też międzynarodowym. I tutaj ciekawostka, bardzo ciężko w ogóle znaleźć tego typu przykłady. W kręgu kultury francuskiej nie znalazłem ani jednego porządnie udokumentowanego przypadku. W kulturze niemieckiej mamy do czynienia tylko z małżeństwami katowskimi. Mogłoby się wydawać, że to zwyczaj słowiański, a raczej zachodniosłowiański. Poza opowiedzianymi wcześniej przypadkami z Rzeczypospolitej udało mi się znaleźć przykłady z Czech, ale już ani jednego z terenów Rosji. Co ciekawe, zwyczaj ten w trochę innej odmianie występował w kulturze anglosaskiej. W 1577 roku w Manx Customary Laws zapisano, że zgwałcona kobieta dostawała do ręki 3 przedmioty: sznur, miecz i pierścień.
To do niej należał wybór, czy sprawca będzie powieszony, ścięty, czy może jednak zostanie jej małżonkiem. Z kolei w 1680 roku niejaka Margaret Clark została skazana za podpalenie w Southwark. Znalazł się chętny, który chciał ją poślubić, ale chyba się jej nie spodobał, bo zbyt długo zwlekała z decyzją, licząc, że zostanie uniewinniona. Gdy sznur zawisł już na jej szyi, kandydat błyskawicznie wypiękniał w jej oczach i się zgodziła. Niestety dla Margaret mężczyzna zdążył się już rozmyślić i wyrok wykonano. W 1725 roku w Londynie 9 ubranych na biało młodych kobiet złożyło petycję do króla Jerzego I o ułaskawienie skazańca z Kingston. Jedna z nich zadeklarowała, że poślubi go pod szubienicą, jeżeli otrzyma ułaskawienie. Niestety nie wiemy, jaki był finał tej sprawy. W 1784 roku w Nowym Jorku miała miejsce nietypowa egzekucja. Podczas jej przeprowadzania ogłoszono, że skazaniec może ocaleć, jeżeli kobieta w samej koszuli poślubi go pod szubienicą. Na szczęście dla skazańca zgłosiła się taka kobieta. Ślub się odbył, a delikwent odzyskał wolność. Czy jednak zdarzały się przypadki, gdy ktoś świadomie odmawiał ślubu i wybierał śmierć? Poza nieszczęsną Margaret Clark, która w obliczu ostateczności i tak w końcu wyraziła zgodę, nie znam takiego udokumentowanego przypadku. Co prawda przetrwała pieśń ludowa, gdzie dzieciobójczyni Marysia odrzuca oświadczyny kata, i druga pieśń kozacka krążąca po Ukrainie, w której kozak, mając poślubić dziewczynę dziobatą po ospie, mówi: jak ma mnie do ślubu prowadzić taka dziobata, to wolę wisieć. Ja osobiście nie wierzę jednak w ich prawdziwość, co wcale nie oznacza, że przypadki prób wykręcenia się od ślubu nie występowały. Nasza druga dzisiejsza historia z Wielkopolski opisuje właśnie taką próbę. Opuśćmy więc nasz ulubiony Ostroróg i przenieśmy się do Skoków, do roku 1646. Skoki to małe miasto, położone na północny wschód od Poznania, obecnie w powiecie wągrowieckim. Jego historia bardzo przypomina historię Ostroroga. Skoki, podobnie jak Ostroróg, były miastem prywatnym. W XVI i na początku XVII wieku właścicielami Skoków była rodzina Latalskich. Latalscy, podobnie jak Ostrorogowie, w połowie XVI wieku przeszli na protestantyzm, a Skoki, podobnie jak Leszno i Ostroróg, stały się prężnym ośrodkiem ruchu protestanckiego w Wielkopolsce. To właśnie za rządów rodziny Latalskich pojawiła się w mieście gmina Braci Czeskich sprowadzonych z Moraw z duchownym Janem Fortunatem, który służył w Skokach przez mniej więcej 30 lat. Około 1620 roku Zofia Latalska z Łabiszyna, dziedziczka Skoków, poślubiła Andrzeja Reja, wnuka poety Mikołaja Reja z Nagłowic. To nazwisko już coś nam mówi. To właśnie Andrzej Rej odkupił Ostroróg od Barbary Ostroróg-Potockiej w 1635 roku. Andrzej Rej umarł w 1641 roku. Był to człowiek bogaty, wpływowy i wszechstronnie wykształcony. Kształcił się w głównych ośrodkach protestanckich w Europie, m.in. w Norymberdze i Lejdzie. Pełnił funkcję sekretarza króla Władysława IV Wazy. Był również dyplomatą. Jako ambasador reprezentował Rzeczpospolitą w Republice Zjednoczonych Prowincji i w Królestwie Anglii. Postać na pewno nietuzinkowa. Andrzej Rej uczynił ze Skoków jedno z najważniejszych miejsc reformacji w Wielkopolsce. W roku 1626 sprowadził tu osadników z Niemiec, wyznawców kalwinizmu. Nieopodal miasta założył dla nich nową wieś – Rejowiec. Dał im ziemię, wybudował zbór i pozwolił rozpocząć życie od nowa, z dala od prześladowań. Kilka lat później, w 1632 roku, samym Skokom nadał nowy rytm. Stworzył tak zwane nowe miasto z osobnym rynkiem, dzisiejszym placem strażackim
i drewnianym kościołem, który z czasem zniknął z pejzażu. Ray, podobnie jak wielu reformatorów epoki, wierzył w ideę wolności sumienia, dlatego nowym mieszkańcom przyznał szereg przywilejów. Zwolnienie z podatków na pierwsze 4 lata, drewno z lasów dworskich na budowę domów, wolność handlu i przede wszystkim swobodę wiary. To właśnie wtedy skoki rozkwitły. Do miasteczka przybywali rzemieślnicy, tkacze, sukiennicy, szewcy, ludzie różnych narodowości i wyznań. Z małej wielkopolskiej osady skoki stały się żywym centrum protestanckiej myśli i rzemieślniczego dobrobytu. Pomimo swojej pozycji, Ray nie był w stanie zapobiec upadkowi gminy braci czeskich w Ostrorogu. Skoki jednak do końca jego dni pozostały protestanckie. Katolicy odzyskali wpływy dopiero w 4 lata po jego śmierci, to jest w 1645 roku. Wróćmy jednak do głównego tematu dzisiejszego odcinka. W księgach sądowych miasta Skoki zachowała się historia z dnia 7 września 1646 roku. Przed sądem w Skokach stanęli Wilhelm Orzeł i Anna, wdowa po Mikołaju Pokornym. Oskarżeni zostali o to, iż się razem grzechu nieczystego, Bogu, ludziom dobrym obmierzłego, prawom Bożym i ludzkim przecznego dopuścili. Świetnie, czyli mamy zarzuty. Wilhelm i Anna dopuścili się stosunku seksualnego. I w czym problem? Zapytacie. Oboje byli dorośli i nawet nie doszło do zdrady, bo Wilhelm był kawalerem, a Anna wdową. O co więc chodziło? Nie byli małżeństwem. Pamiętajmy, rewolucja seksualna miała nadejść dopiero za 300 lat. Ich świat, a zwłaszcza świat miast, gdzie panowało prawo magdeburskie, to nie była liberalna demokracja początku XXI wieku. Tam takie czyny były obłożone sankcją karną, a hasło niezaglądania innym pod kołdrę nawet jeszcze nie wykiełkowało. Idźmy dalej. Naprzód dany do więzienia, żeby tam siedząc grzech swój uznały, zań żałowały i Boga o odpuszczenie grzechu tego prosiły. Jest zbrodnia, musi też być kara. To nie było przestępstwo karane śmiercią, ale konsekwencje trzeba było wyciągnąć. Nasi grzesznicy mieli skruszeć, najeść się wstydu i dojrzeć do dalszych postanowień sądu. Z tego więzienia potem wypuszczony będąc, na prośbę ich i na rękojmy, iżby ślub małżeński wprzód Bogu, a potem i między sobą przez sługę Bożego uczyniły. Zadośćuczynienie i trwałe rozwiązanie problemu było w oczach urzędu proste. Po spędzeniu bliżej nieokreślonego czasu za kratkami, nasi pechowi kochankowie musieli się zobowiązać do prawnego usankcjonowania swego czynu, czyli do ślubu i małżeństwa. Ale czytajmy dalej. Takiego ślubu Wylim Orzeł nie dotrzymał. Przysięgę złamał, z miasteczka uciekł. Jednakże poręczyciele wkrótce go ujęli. Za czym był znowu wsadzony do więzienia cięższego i przychodziło do tego, że za ten eksces swój i insze miał być karany na gardle. 2 zdania, a ile treści. Dowiadujemy się, że nasz orzełek wcale nie miał ochoty ślubować wieczyście swojej Anusi i wyfrunął szybciutko z gniazdka, jak tylko nadarzyła się okazja, ale nie miał szczęścia. Pamiętajmy, wtedy nie było policji i ludzie musieli sami dbać o swoje interesy. Poręczyciele byliby stratni zapewne znaczne kwoty, gdyby nasza ptaszyna odleciała w siną dal. Dlatego, gdy tylko się zorientowano, że Wiluś się ulotnił, poręczyciele natychmiast ruszyli za nim w pogoń, szybko złapali biedaka. Teraz jego sytuacja była już znacznie gorsza. Do początkowego występku, jakim było sypianie z wdową, dorzucił jeszcze krzywoprzysięstwo i obrazę sądu. Nie dziwi więc, że zamiast wygodnej celi wylądował tym razem zapewne w ciemnym lochu i zapadł wyrok śmierci. Teraz to już nie były przelewki i nasz kochaś musiał się bać. Czytajmy dalej. Jednakże na prośby niektórych znakomitych i poważanych osób, a także dzięki jego własnemu pisemnemu zobowiązaniu, wziąwszy pod uwagę jego młody wiek, aby mógł poprawić swoje życie, okazano mu miłosierdzie od urzędu, to jest, iż był z więzienia,
z żelaz wypuszczon, gardłem darowan. Z tego z kolei fragmentu wynika jasno, że Wilhelm musiał być dobrze skoligacony, bo ponownie mowa o niektórych znakomitych i poważanych osobach. Dla byle kogo tacy ludzie nie szafowaliby swym autorytetem, a zatem za wstawiennictwem wpływowych osób i podpisawszy zobowiązanie, Wilhelm opuścił więzienie. Ale czy jego wybryki miały obyć się bez kary? Co to nie. Nasz amant musiał łącznie spełnić 4 warunki. A to na ten sposób. Naprzód, tak jak w zapisie swoim przyrzekł, wyżej wymienioną Annę wdowę, iż ją chce za swoją wierną i miłą małżonkę mieć i z nią się nie z przymuszenia, ale dobrowolnie ożenić. To tedy, żeby naprzód wykonał. Następnie, póki wola Boża będzie ich chciała mieć na świecie, żeby z nią w zgodzie i miłości mieszkał, na zdrowie nie szkodził, od niej nie odchodził. Podsumowując, łaskawie z nią i z potomstwem jej z pierwszym mężem spłodzonym, żeby sobie zawsze postępował. Powtórę oba urzędy, tak burmistrzowski jako i wójtowski, na ratuszu jawnie i sługę Bożego, jak on, tak i ona, żeby przeprosiły i karę wspólnie na poprawę miasta 10 grzywien oddały. No cóż, a można było po dobroci wziąć ślub i żyć szczęśliwie, ale młodość musi się wyszumieć, a za takie szumienie czasami się płaci. W tym przypadku tą zapłatą były loch, kajdany, publiczne przeprosiny i 10 grzywien. To ostatnie chyba Wilusia najbardziej zabolało. Jak pamiętamy, to była kwota równa 480 groszom. Za takie pieniądze można było wtedy kupić 4 świnie. Pewnie starczyłoby nawet na koszty całego wesela. Ale cóż, nawet Wilhelm wolał płacić i brać ślub z wdową Anną, niż w przyspieszonym tempie wybierać się na tamten świat. Widzę tutaj pewne podobieństwo między Wilhelmem a Margaret Clark. Oboje marudzili nad partnerem, ale oboje w końcu zmiękli i doszli do wniosku, że życie tu, na ziemi, nawet z niezbyt atrakcyjną drugą połówką jest lepsze od życia wiecznego. No cóż, Wilhelm miał zapewne mądrych i możnych opiekunów, którzy o niego zadbali. Margaret nie miała takiego szczęścia. We wszystkich tych historiach przez cały czas mamy do czynienia z próbą uniknięcia kary za swoje udowodnione i osądzone już winy. We wszystkich tych przypadkach mamy do czynienia z pojęciem łaska. Czym w ówczesnym systemie prawnym była łaska? Czym było ułaskawienie? Kto miał kompetencje, aby je dawać? I jak to wszystko wyglądało od kuchni? Łaska to szerokie pojęcie. Oznacza wszelkiego rodzaju dobrodziejstwo, a więc także miłosierdzie. W ujęciu prawnym ułaskawienie to już konkretny akt, proces darowania lub złagodzenia kary, a także sam dokument wydany przez uprawniony organ, który potwierdza darowanie win. Mówimy tu więc o sytuacjach, w których osoby skazane, przestępcy w świetle prawa, szukają sposobu, by uniknąć skutków wydanego wyroku. Prawo łaski oznaczało natomiast uprawnienie władzy do udzielania ułaskawienia, a więc jak już powiedzieliśmy, do darowania lub złagodzenia kary, a czasem również do przywrócenia stanu sprzed jej wymierzenia, zwrotu skonfiskowanego majątku, odzyskania dobrego imienia czy praw publicznych. Ależ tutaj zabrzmiało prawniczą nowomową brrr. Po ludzku mówiąc, kto i w jakim zakresie mógł ułaskawiać? Oczywiście ten, kto w danym momencie sprawował władzę. Trzeba tutaj zauważyć, że prawo do ułaskawiania ewoluowało na przestrzeni wieków. W Polsce piastowskiej prawo, podobnie jak samo pojęcie łaski, miało charakter zwyczajowy. Nie istniały spisane przepisy, a więc także instytucja ułaskawienia nie wynikała z żadnego aktu prawnego. Wszystko zależało od władcy. To on był źródłem prawa, sędzią i zarazem tym, który mógł karę darować. Prawo łaski zawsze płynęło z góry, od władzy, od monarchy, księcia, reprezentujących go urzędników, a w dobrach prywatnych także od pana wsi czy właściciela ziemi. Łaska była więc przywilejem udzielanym poddanym przez zwierzchność, nigdy odwrotnie.
Król miał prawo darować winy pojedynczym osobom, ale też całym grupom, z czego z czasem narodziła się amnestia. Mógł też zatrzymać bieg procesu wobec oskarżonego, czyli zastosować abolicję. Władza królewska była w tym zakresie niemal nieograniczona. Monarcha decydował, kto zasługuje na miłosierdzie, a kto na przykładne ukaranie. Istniały też formy azylu, które dawały szansę na uniknięcie kary. Azyl monarszy nadawany przez samego władcę, azyl kościelny, czyli schronienie w murach świątyni lub klasztoru, azyl wojewodziński, czyli tzw. przemirze, przysługujący szlachcie. Umożliwiał on tymczasową ochronę przed arbitralnym wyrokiem monarchy w sprawach politycznych. Oskarżony przechodził pod opiekę wojewody, a czasem, na określonych warunkach, mógł nawet opuścić kraj. Nie był to jednak immunitet od kary, lecz raczej forma zabezpieczenia i czas na interwencję w jego sprawie. Władca dysponował także różnymi narzędziami łaski i ochrony prawnej, listami żelaznymi, glejtami, które zapewniały nietykalność osobistą, listami inhibicyjnymi zakazującymi pozywania lub czasowo wstrzymującymi proces. W niektórych regionach miały one formę littere informatorie, dokumentów unieważniających wyrok i przywracających sprawę do stanu sprzed oskarżenia. Najpoważniejsze sprawy trafiały jednak przed sąd królewski, któremu przewodniczył sam monarcha. Rozpatrywano tam przestępstwa zagrożone karą śmierci, infamii lub konfiskaty majątku, gwałty, napaści z bronią, fałszerstwa, mężobójstwa, nadużycia urzędnicze czy zbrodnie przeciwko królowi i państwu. Pod nieobecność władcy sąd ten prowadzili kasztelanowie, a ich wyroki miały moc orzeczenia królewskiego. Niektóre ziemie objęte były immunitetem sądowym lub skarbowym, co oznaczało, że władca zrzekał się na ich terenie części swoich kompetencji. W takich dobrach pan wsi mógł sam pobierać kary pieniężne na własny rachunek. Król zastrzegał sobie jedynie prawo rozstrzygania spraw najcięższych, morderstw, zdrad czy występków przeciwko państwu. W praktyce oznaczało to, że prawo łaski również rozdzielano według hierarchii. Król mógł ułaskawić każdego, nawet skazanego przez inny sąd. Panowie majątków, tylko swoich poddanych. Sądy miejskie, osoby, wobec których wydawały wyroki. Warto jednak pamiętać, że ułaskawienie nie znosiło odpowiedzialności wobec poszkodowanego. Winny nadal musiał wypłacić odszkodowanie lub zadośćuczynienie. Król darował karę, nie grzech. Statuty Kazimierza Wielkiego częściowo uporządkowały ten system, wprowadzając regulacje prawa publicznego i sądowego, choć prawo prywatne nadal opierało się na zwyczaju. Wyróżniano wtedy dwa zasadnicze typy przestępstw: publiczne, jak herezja, czy fałszowanie monet, i prywatne, jak mężobójstwo czy zranienie ciała. Najwięcej znanych przypadków ułaskawień dotyczy oczywiście szlachty. To ona miała dostęp do sądu królewskiego, listów żelaznych i azylów. Chłopi natomiast, te ponad 90% ludności, takich przywilejów nie mieli. Podlegali sądom właścicieli ziemskich, a ich los zależał od woli pana. Jeśli ten nie chciał łaski udzielić, nie było do kogo się odwołać. Dla prostego człowieka łaska królewska była więc pojęciem niemal mitycznym, czymś, co istniało tylko w opowieściach o możnych. W okresie monarchii stanowej możliwe było zastosowanie w niektórych przypadkach pozostawienia na łasce. Była to sytuacja, gdy decyzję o tym, czy zasądzoną karę złagodzić, wykonać czy darować, pozostawiano poszkodowanym. Do udzielenia tej łaski uprawnieni byli król i starosta w każdym przypadku, a przy przestępstwach z oskarżenia prywatnego każdy poszkodowany, często włącznie z najbliższą rodziną. Ojej, ale się zapędziłem. Kazimierz Wielki, Piastowie, zaraz was zabiorę na dwór Mieszka I. Nie, wracajmy do naszego XVII wieku. Wraz z upływem czasu pozycja monarchy stopniowo słabła, a wraz z nią
także jego prawo łaski. W Rzeczypospolitej Obojga Narodów kompetencja ta przeszła w ręce Sejmu. Oczywiście mowa tu o sprawach dotyczących szlachty, bo to właśnie jej przysługiwały sądy sejmowe, trybunały szlacheckie, Trybunał Główny Koronny czy Trybunał Litewski. Od tej pory tylko Sejm mógł udzielić ułaskawienia. Stosowano 3 główne jego formy. Amnestię, czyli darowanie win całym grupom. Restytucję, czyli przywrócenie dawnego stanu, np. majątku lub praw. Relaksację, czyli złagodzenie kary. Warunkiem ułaskawienia była zgoda oskarżyciela prywatnego i naprawienie szkody. Sejm nie mógł więc od tak uwolnić winnego, konieczne było zadośćuczynienie poszkodowanemu. Obywateli miast, osoby zamieszkujące w mieście, ale obywatelami nie będące, a także chłopów, którzy podlegali jurysdykcji właściciela miasta, osądzały sądy miejskie. Oskarżony mógł zdać się na łaskę takiego sądu, ale nie była to jedyna droga. Generalnie wszystko zależało od tego, jaki był charakter miasta. W Rzeczpospolitej było to nieco skomplikowane. Istniały miasta królewskie, takie jak na przykład Kraków lub Lwów. Obywatel takiego miasta mógł próbować uzyskać łaskę od króla lub od jego przedstawiciela, na przykład starosty. W miastach duchownych samorząd miejski był dość ograniczony, a prawo łaski leżało w rękach biskupa lub przeora klasztoru. Tak było na przykład w Gnieźnie. W przypadku Ostroroga lub Skoków, czyli miast prywatnych, ostatnie słowo zawsze należało do właściciela miasta. Były jeszcze nieliczne miasta hanzeatyckie, które cieszyły się szeroką autonomią, choć formalnie podporządkowane były królowi. Takimi miastami był na przykład Gdańsk lub Elbląg. Generalnie zasada była taka, że właściciel miasta był ostatnią instancją i zawsze posiadał prawo ingerencji w działania i orzeczenia miejskich trybunałów. Czy to się często zdarzało? To zależało od właściciela. W niektórych przypadkach nigdy, w innych czasami, jak na przykład w Łobrzenicy, gdzie zmieniono i zaostrzono cały zakres przesłuchania na mękach, po przypadki takie jak Ostrów Wielkopolski, gdzie każdy wyrok w sprawie karnej wymagał zatwierdzenia przez właściciela. Ostroróg i Skoki należały do tej grupy miast prywatnych, w których właściciele nie mieszali się do tych spraw. Decyzja o udzieleniu łaski pozostawała więc w gestii sądu. Kto mógł na nią liczyć? Ogromne znaczenie miało, jakie przestępstwo zostało popełnione, kim był i jaki status posiadał domniemany sprawca, czy istniały jakieś okoliczności łagodzące, na przykład jego młody wiek, niepełnosprawność, szczególna sytuacja, w której doszło do naruszenia prawa, a także czy było to pierwsze i jedyne do tej pory wykroczenie oskarżonego. Bardzo liczyło się wstawiennictwo person wpływowych i dobrze usytuowanych, na przykład miejscowych możnowładców, zacnych i szanowanych obywateli miasta, osób duchownych czy ogólnie presja społeczna. Z pewnością ludzie bogaci, z poważanych rodzin, z licznymi powiązaniami i układami byli w lepszej sytuacji i łatwiej było im zmobilizować wpływowe kręgi społeczne w swojej obronie. Bardzo często urzędy same z siebie łagodziły makabryczne kary przewidziane przez prawo magdeburskie, na przykład zamieniając spalenie żywcem na spalenie zwłok skazanego po jego wcześniejszym ścięciu lub wybierając dla oskarżonego karę chłosty zamiast przewidzianego za dane przestępstwo, na przykład kradzież okaleczenia. Oczywiście potraktowanemu łagodniej skazańcowi nie udawało się uniknąć wypłaty odszkodowań i zasądzonych kar grzywien. Z takimi właśnie przypadkami przychylniejszego spojrzenia sądu mieliśmy do czynienia w dzisiejszych historiach i tu ułaskawienie miało jednak swoją cenę. To nie było tak, że no dobra córko, my cię wypuszczamy, idź i nie grzesz więcej. Nie. Żeby wywinąć się od konsekwencji swoich czynów, nasi bohaterowie musieli spełnić kilka warunków,
Anna, córka karczmarza Zbinina, została uratowana przez Wojciecha, ale musiała od razu wyjść za mąż, a on, jako jej małżonek, został nowym poddanym właściciela Ostroroga. Wilhelm Orzeł i Anna Pokorna również musieli wziąć ślub i do tego zapłacić sporą sumę na rzecz miasta. W dawnej Polsce łaska miała swoją cenę, a sprawiedliwość swój cennik. Historia Anny Zbinina, uratowanej spod szubienicy, i Wilhelma Orła, który próbował uciec przed karą, pokazuje, że nawet w świecie paragrafów i dekretów liczył się nie tylko wyrok, ale też nazwisko, majątek i znajomości. Tak kończy się nasza podróż do Ostroroga i Skoków. Dwóch miasteczek, w których prawo magdeburskie rządziło twardo, ale czasem zostawiało furtkę dla tych, którzy potrafili sięgnąć po łaskę. To była opowieść o tym, jak czasem zamiast stryczka na szyi pojawiała się obrączka na palcu. Dziękuję, że byliście ze mną w kolejnym odcinku serii Czarne karty Wielkopolski, zbrodnie sprzed wieków. Dziękuję za wspólną podróż w czasie do Ostroroga po potopie szwedzkim i do Skoków, gdzie grzech, prawo i interes spotkały się na sądowej sali. Jeśli ta historia Was zaciekawiła, subskrybujcie kanał, zostawcie kciuka i podzielcie się tym odcinkiem z innymi. To dla mnie sygnał, że warto dalej odkrywać te dawne sprawy. W kolejnym odcinku sięgniemy po sprawy, których w dawnych księgach unikano nawet zapisywać wprost. To procesy tych, którzy przekroczyli granice obyczaju i dotknęli sfery, o której prawo wolało milczeć. Żądza niejedno ma imię, ale prawo jest zawsze magdeburskie. Tytuł następnego odcinka z Bereźnicy. Do zobaczenia.